rol buy mɛ kɔn tiamɛ. South Sudan tɛkɛ liŋ lɛp. South Sudan tɛkɛ liŋ lɛp. Bɛ tɛkɛ liŋ lɛp in South Sudan bɛ kulɛ tuɔɔk nɛy. Ɛ jɛ nani ŋot mi kä ji̱ kɛ kanɛ kueŋ kä action. But South Sudan tɛkɛ plan liŋ lɛp. South Sudan tɛkɛ plan liŋ lɛp. Kä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kɔn la wee ji̱ dun yɛn kɔn tiakä ɣa̱c womɛ ji̱ kumɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kɔn buɔlɛ kua Kiir support yɛn kɔn kua bur kua Riek Machar support. Tɛkɛ liŋ lɛp mi lar ka gɛn ni Riek Machar kɛnɛ jɛn Salva. Liŋ lɛp go̱r kɛ ɣöö dee wur yal Salva dee na kä go̱r kɛ ɣöö dee wur yal Riek Machar dee na. Liŋ lɛp ɛmɛ lär ɛ gar buɔɔr. Go̱r kɛ ɣöö dee Riek Machar dee na kä go̱r kɛ ɣöö dee wur in cɔal Salva Kiir dee na. Liɛŋɛ jɛ gɔaa bia lo̱, bia liɛŋdɛ bia lo̱, bia burɛ ɛ kac, bia burɛ cɛ gua̱a̱dɛ, bia burɛ cɛ thuɔ̱k, bia burɛ lär jɛn Kiir, bia burɛ lär jɛn ŋa. No, tɛkɛ liŋ lɛp ma larkɛ ɛ group mɛ ma yɛn mi tekɛ lätdɛ ni wal against wut cɔal Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. Cɛ lat na Taban ni thi̱n kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tiath thi̱n kɛ nɛy ti a raar yadiɛn bä raar kɛ yio̱w. Tɛ nɛy tekä Uganda kɛ nɛy tekä Kenya ti la̱rkɛ plan ti te kɛɛl kä IO mëëdan ti la̱rkɛ liŋ lɛp. Liŋ lɛp ɛmɔ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kɔn tiakä Juba bia lo̱ŋ walɛ mɛ. Bia nhɔk run kɛnɛ muɔlä. Bia lo̱ŋ latdä mɛ lo̱k go̱o̱r bia tharɛ go̱o̱r run bia nhɔk. Tɛkɛ liŋ lɛp mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛn Salva go̱o̱r kɛ ɣöö ba wi̱i̱ ca bi wi̱i̱ kɛ liŋ lɛp lɔrä go̱o̱r kɛ dee lär kä duɔɔr dee nä kɛ dee yan cienɛ kɛ dee Riek Machar dee nä. Ɛn gaat tɔ̱tɔ̱ ca Riek Machar go̱o̱r kä ca Salva go̱o̱r ɛ kɛn. Kä ca mar kɛ nɛy ti nyin ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ɛ ku American embassy kuɛl ɛ jiɛn kɛ jɛ naŋ ɛ kuakɛ. Ku tɛkɛ liŋ lɛp mi ba lɛl. Ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cɛ but ɛ juɔc ji̱ raar kɛ liŋ lɛp la jɔl tir kɛ woc kä ji̱n amäth bɛ UN woc bɛ ŋa woc ba wec ca UN go̱o̱r kɛn ɛ tiɛ kɔn include na kuɛ luɛth na tiɛ but kɛ ca UN go̱o̱r kɛn ku ca go̱o̱r ɛ wä nɛnɛ ba discover ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Wä ŋu mi lär kɛnɛ kɛn garä buɔɔr ca go̱o̱r ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Group it a yɛl asset kɛ group it buɔɔr ca go̱o̱r ba jiɛn kual yiër yɛ Machar kɛn. Ko yɛn kɛ jɛ ko ba Salva kulɛ guic weakness nɛkɛ. Salva ŋäc ni wä gɔaa. Group Salva ŋäc kɛn wä nɛ ti gɔw kɛ ko jiɔ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kua kɛ näm ŋäc kɛn wä gɔaa kɛ ŋäc kɛn wä go̱o̱r kɛ Riek Machar kɛ rɔadɛ. Ŋäc kɛn wä yieen mɛ bɛ pek kɛ gar Machar. Ŋäc kɛn wä lia̱a̱ mɛ bɛ pek kɛ nɛ gar Machar. Ŋäc kɛn wä lia̱a̱ mɛ bɛ pek kɛ gar Machar. Kac kɛn ɛ ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn kä rɔɔdiɛn. Liŋ lɛp mi wëë wä ben. Woyɛ jɛ Salva, woyɛ Riek Machar, ɛ plan gan ti ca lɛlɛ kɛn ti ca rɔ jiɛɛr ɛ Juba ti tekɛ lɛt ɛ dɛ. Ti tha̱a̱ŋ kiɛ lɛt ɛ kɛn ni kɛ jɛ kɛɛl ɛn Kiir. Yɛn ɛ kɔn te amni, kɔn amni kä Jubɛ, kɔn amni Kiir, go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia ŋa̱c yɛn wä nɛnɛ. Tɛɛkɛ liŋ lɛp mɛ ŋa̱c mi lar kɛ group mɛ ma yɛn mi ci rɔ group. Mi go̱r kɔ ba lɛl. Ɛ walɛ mɛ, ɛ run, ɛ muɔlä, ɛ next year, ɛ next week, ɛ next 2 month, ɛ next 2 year, ɛ long term plan. But Salva tɛ nin ŋäc ni wä jiök ɛ jɛ kɔn ja̱a̱ŋ kua näm, kua näm wä kɔn ja̱a̱ŋ kɔ ba kulɛ thuɔ̱c raar. Lakin go̱r kɛ wä ci Riek Machar cɛ bi tekä surɛ kä ci Salva cɛ bi tekä surɛ. Kä nɔnɔ mi ca lat ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Jɛ lat ɛ yɛ gɔaa cuɔr ɛ but ɛ bɛ kä kɛn group mi ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɔl ɛ ja̱l ɛ kɛn. Ca Uganda guic, nɛ Uganda ŋä tɛ thar ŋäc ɛ tharɛ. Kä nɛ ɛn wi̱c cɔal ɛ Kenya ŋäc ɛ tharɛ. Ɛn ɔn tekä kä Kenya mɔ na ma loŋ na wur mi cɔal ɛ na sɛ Wilson Deng Wek na wur ni di bum bum. Na wur Yay Deng Ajak na. Ɛn na Pagana kɛn ŋut kɛn kɛ Africa. Ɛn group mɔ kɛɛliw mɔ ŋut raar kɛ Africa mɔ. Lɛn mobilization. Tha̱a̱ŋkiɛn kä Anurul Buny lar kɛ mobilization. Kä Africa kɛɛliw wä kɔn. Ɛn ka da̱a̱r ɛ wä riɛk kɛnɛ Salva ci nɛ kɛ go̱o̱r. Ba kɛ woc kɛ naar ɛ wä kɛl. Lakin ba kulɛ naŋ ciɛ woc kɛ nɛ riɛk. Kɛ Salva tɛkɛ na mi wa bi lɛl kɛ jɛ lap jɛn cɛ Tiger cɛ täth cɛ täth buɔ̱m. Wa bi lɛl kɛ jɛ lap jɛn wa bi woc kɛ jɛn Salva lap jɛn bɛ ko̱r nööŋ kamädiɛn ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. But ba lɛl cɛ rɛ mi go̱o̱r nɛ Riek Machar. Then ba ku bä kap kɛ naar ɛ wä kɛl. Te panyɛn kɛnɛ gaatkɛ ɛn gaat Salva kɛnɛ sɛ ba ŋa̱cni walai kɛnɛ na tul kɛw ni. Ɛ walai nɛ bɛ kɛ Riek Machar kä rɔadɛ. Go̱r kɛ Riek Machar. Go̱r kɛ nɛ IO. Go̱r cɛ jɛn. Nɛ di kɔn te plan ca go̱r nɛ ram kɛl, ca go̱r Riek Machar kä rɔa, go̱r jɛ ma Salva. And let me make sure that ni yɛ thuɔk yɛn ja̱a̱ŋ di kɔn tian ni ŋa̱cni wun nɛ bɛ pɛn wi̱i̱ Riek Machar kä rɔadɛ. Nɛ dee mi tuɔk kɛ jɛ. Cɛ la cieŋ ɛ dan mith. Cɛ jiö cieŋ dan ɛ mäth nɛnɛ, cɛ te wi̱i̱ nɛnɛ tɛkɛ ni lar kɛ plan, kä cɛ lar tha̱a̱ŋ nath kɛ bɛ nyɔ lar tha̱a̱ŋ nath. Nɛnɛ Wilson Deng Wek. Nɛnɛ wur in cɔal ɛ wi̱i̱ Deng. A bil kɛɛl tɛ cok kɛ dɛn Salva, liɛŋɛ jɛ gɔaa, yɛn nɛ Salva. A bil kɛɛl tɛ cok kɛ dɛn Salva, a bil kɛɛl tɛ cok kɛ Riek Machar. Let us be very honest. Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Ŋa̱c jɛ ca report kɛn ni di, kɛn yal asset look liɛŋdɛ kɛn ca report kɛn, lakin kɔn di muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Salva ŋäcɛ ni ɣöö a bilɛ mɛ tɛ cok ɛ Riek Machar mäni cu den Salva tɛ thi̱n. Mark my word. Mäni cu den Salva tɛ thi̱n. Ŋäcɛ ni ɣöö cɛ ya ram mi cɛ yian kä thi̱ji̱n a Riek Machar. Ya ŋa̱c jɛ ca report wek kɛ wä piny, but ca i̱ bi päl ni latdä. Ŋäcɛ ni ɣöö nɛnɛ ram mi ca yiɛn ɛ Riek Machar cɛ kueŋ cok kɛ Riek Machar amäni jɛn te cok kɛ den Salva. I'm telling you nɛ Salva. Liɛŋɛ ŋä gɔaa. Kä kuɛ share video dä mi yɛn nuɔrɛ share jɛ ko ca ku thuŋ report ɛ kɛn ko lo̱k kɛ thuɔk kɛn yal asset ko yal asset kɛn yal ri kɔn te ŋa̱c kɛ technology ŋa̱c kɛ ŋu kɛn mi ca go̱r ba ŋä hujuma kɛ la lakin ca bi luɔ̱ŋ kɛn bäkɛ report kä kumɛ ni walɛ kä kumɛ kɛn bäkɛ jɛ. Mä tekɛ America bäkɛ jiɛ, kä mä tekɛ Australia bäkɛ jiɛ, mä tekɛ UK bäkɛ jiɛ yɔɔnɔ bäkɛ jiɛ ni walɛ. Bɛ riɛl bä wa maktab ni walɛ. Ana balgakum, amul le report, amul report, asa bamshi maktab shwaya. Mush bugulum fi nas, amul hujum le video, ashan ana gaid nugul hagiga. Bara balgakum, ma tugulu haja de bimur sakit. Lo indakum shawal, lo indakum Facebook, lo ita fi Juba, lo ita fi Uganda, lo ita fi Kenya, lo ita zol ma de tasma kalami le ana gaid nugulu de. Lisa, ana fi tariga ta mush le nas de, nas Facebook de bidugulum baad shwaya bikalimum, bisalum de munu ya amul hak le zol de. Lanu ana gaid nitkalam fi haja al bahsal li salih shab. Ana ma gaid nitkalam li salih nafsi, wala der gurush minakum, wala der musuliya. Ana gaid nitkalam li salih ta shab al jai yakun dahaya. Ana gaid atkalam min salih bita shab al bikun dahaya. Ana itkalamta ma Nuer intaha, lakin de ana gul lekum fi ingilab fi Juba. Ingilab de amulu nas ma yen, nas de kulu gaidin barra. Nas al amulu ingilab de kulu jero barra. Bimasilu fogu nas kwesin gaidin barra, ina gula ne nas salih shab, nas salih shab, la, la, hun jero barra. Salva Kiir bi gul gabad Riek Machar, gal ana gabad Riek Machar, u sajant Riek Machar, le mushkila ma intaha? Asal nafsak, gabad Riek Machar, koto fi sijin, dogo, aiwa, dogo, le mushkila ma intaha? Ashan nas al mushkila ma ligom. Nas al khalagu mushkila fi Junub Sudan ma ligom. Wala Riek Machar lo gabado, mushkila ta Junub Sudan bintahi. Wala Riek Machar lo gabado, ay haja bintahi. Kadabin. Ka yene. Ba Riek Machar yen. Bi ŋuan dial kula gow. Kɔn wä, kɛn ni ko lar kɛ liŋ lɛp kakä ni jɛ ni ko lar kɛ duɔr piny kɛn de tuɔk ko lar kɛ duɔr kɛn kakä ni jɛ. Kɛn raar ca rɔ ba raar kɛn dial. Kä tekɛ yow ya rɔ ba raar kɛ yow ni mi ŋa̱c kɛ jɛ kɛn rɔ ba du lar ca rɔ ba raar kɛ yow. Nas de jero be gurush masha dasu nufusum gaidin fi Uganda, fi Kenya, gaidin fi Britania, gaidin dasu nufusum. Lakin amlin al ingilab da tehet tehet. Hasa wuslu gabadu Riek Machar, khalas Salva bikul wala gabadu Riek Machar, ya Riek Machar yen, ya Riek Machar yen. An Salva yen na rode. Salva sajan nafsu barau, gal habil fi ragab Riek Machar, habil zatu fi ragabtu hu. Salva gal asburu, aduni isbuain talata, aduni shahar, shahrain, ito atugulu kalam gal Deng da tala sah. Bia wa macala den to ŋa guade. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö di, kɛ kui̱ kɛ ɣöö Jubɛ, tɛkɛ liŋ lab mɔnɛ kɛ 2011, mëë tuɔɔkɛ jɛ ba la liŋ lab mɔ 2012, liŋ lab mɔ ji̱ liŋ lab bä ŋut kɛ ni thi̱n. Ca rɔ̱diɛn piɛ kui̱ a i̱ ɣöö, ca rɔ piɛ kui̱ kumɛ, kua garä kua kɛ lɛ tuɔɔmɛ kɛn tuɔɔmɛ wi̱c ganä mänä cɛ wi̱c ganä ba, mänä wä ca bä kuanyɛ kɛn kumɛ. Lɛ̈k kɛ gat is manä kɛn kɛ gat lɛ̈k duɔr slowly cikɛ pɛl. Nas kan ya dha ma gaidin isra, ma gaidin isra. Bi dugu Riek Machar be jai. Bi gul Riek Machar be jai. Bi dugu Salva be, bi gul Salva dugu Riek Machar. Khalik mulakim kwes, tel mulakim sah. Bas del amlin fi mushajjain. Lakin la. Ashan kida wasalta le kelma ashan agul lekum intu Junubin. Agul lekum be dugri. Fi ingilab, wa nas al amlin ingilab gaidin barra min Junub Sudan. Wa Salva haikun dahiya. Wa group bita Salva be iyalu haikunu dahaya. Haikunu dahaya. Anas al amlin ingilab fi gaidin. Salva bi gul ana gabad Riek Machar kalas le ɛŋu kɛ duɔ thuɔ. Ca White Army a kɛ näk kɛ duɔ thuɔ. Ca Nuɔri ca kɛ näk dɔr dɔr kɛ duɔ thuɔ. Ca ŋa̱ni lɛl kɛ duɔ thuɔ. Riek ŋu dee rep ben rɔ. Dee min ji̱ ri kä kathin. Nɛy ti kɔn nakä na nakä Nuɔrä kä nakä naath kathin. Kuɔth kɛ naath wä bi ja̱a̱ŋ kɛ Nuɔrä bikɛ yiëë kathin. Jɛ la juɔc yɛ ko̱r mɛ kam nan kɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱r nɛy ti kɔn kuɔth kɛ naath nhɔkɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ ba na kuɔth banɛ yiëë kɛn ja̱a̱ŋ. Ko̱r nhɔk kɛn ɛn ja̱a̱ŋ ba na kuɔth kɛ kɛ ca nhɔk kɛn banɛ yiëë yiëë nɛ. Nanɛ rɔ. Ko̱r ca nhɔk kɛn ja̱a̱ŋ ba rɔ nɔ nɛ kum bä bä ci nɛ bi nhɔk wä bɛ cuɔ̱ŋ kä South Sudan kum bä. Ŋa̱c kɛn ɛ wä kɛn nɛ ɛ ba na bɛ näm ɛ kɛn ɛ ba shabab go̱r ɛ kɛn ɛ ba nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ bɛ näm ba nuɔ̱ɔ̱rä bɛ tum kɛ wäl ba nuɔ̱ɔ̱rä jiök kɛ la ca yɛ kam kurthi mɛnɛ ba raan nööŋ kä nuɔ̱ɔ̱rä mɛ gua̱n mi̱eth ba jiök ji̱n jiök nuɔ̱ɔ̱rä nɛnɛ cië mi nööŋ kɛ buay rɔl nyaŋ ba jiök ji̱n jiök nuɔ̱ɔ̱rä yɛn ɛ gɔw yɛn kɛ la ca nɛ Salva ca nɛ woc ca nɛ Riek ca nɛ woc. Banɛ Riek banɛ kulɛ kumɛ kɔn in dhɔr kɛ kac kä banɛ ja̱ŋ bi ja̱ŋ di rɔɔd nyɔn kɛ ben kɛn duɔ̱ɔ̱m. Kɛn diaal tekɛ thi̱n i̱ tɔ̱tɔ̱. Am pa̱a̱dɛ mɛ lar ji̱ mɛ group mɛ te thi̱n mɛ ci rial kä mɔ yal asɛt lɛ tha̱a̱ŋkiɛn ka yɛn kɛɛl lɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ Salva kɛɛl lɛ tha̱a̱ŋkiɛn kä ca yio̱w kual maktab ɛ Salva kɔ bi Salva ku la wik ca gaat yio̱w kual ɛ yio̱w nɛy ti kɔ lɛt kä maktab ca yio̱w naŋ yio̱w ti 50 million wala kä million ca naŋ kɛ last week ca ŋu lɛl ca Riek group a Riek Machar ba bar kä ma kä wodɛ kä ma kam ko they get rid of Riek Machar, they want to get rid of Salva Kiir, but they try to get rid of Riek Machar first and make it Salva is a victim. Make it Salva did it. Did a group ta Salva bi nuɔrä bi kulɛ ŋur yiëë kɛ ja̱a̱ŋ bat ca Salva woc ca Riek woc bi kulɛ bi wala kɔn gɔw ni kɔn. We are not ter kɔ kɛ ti bo̱o̱r kɛn inanɛ kɛn imɛlɛl kɛ kac. Ŋa̱c yɛ yɛŋän ŋa̱c ciötkun kɛn ɛŋa. Ɛn a Pagana ɛn a wur cɔal ɛ Lɛ Makɔl ɛ Lɛ Makɔl ɛ te thi̱n Lɛ Makɔl ɛ victim bä. Ɛ wur cɔal ɛ Pagana Mum ɛ wur cɔal ɛ Wilson Deng Wek ɛ wur cɔal ɛ ɛn ka jɛ ŋa̱c yɛ in diaal. Ciötkun kɛn ŋa̱c yɛ ko ŋa̱c yɛ ni mi lat ɛ yɛ. I'm not new. Nhial Dɛŋ Nhial ɛ ŋa̱n bikɛ ri̱i̱r rɛy bikɛ riŋ raar na wur mi cɔal ɛ Garɛ mɛ Luka Biɔ̱ŋnä ŋa̱c yɛ yɛ. I know what are you guys doing. Ŋa̱c yɛ yɛ ŋa̱c yɛn mi lär ŋa̱c yɛ mi lär yɛn ni lakin ca bi back up. Bä wä la dangerous than Riek Machar than Salva. After cia bi ria jiɛn kumɛ dun bä la dangerous than Riek Machar than Salva. Mark my word because I know you. I will be dangerous than Salva Kiir and then wuri ca Riek Machar because you guys make shab ta South Sudan to be victims. You guys playing wrongly against shab ta Junub Sudan. Cia ja̱ŋ ni wä cia luɔ̱ŋ a kuth ci nɛn ɔ ko ja̱ŋ lɛ rɛ kɛn ja̱ŋ cikɛ den guɛc kɛn ni kuän kɛn. Ca nɛn ɛ ɣöö ram inan mi lät duɔ̱ɔ̱r ca nɛn ɛ kɛn guɛc kɛn ni kuän kɛn ja̱a̱k guɛc kɛn bi mi̱th ni kɛn guɛc ni ba kual ɛ yio̱w. Ɛn ɣöö yio̱w diaal ca kɛ naŋ raar ɛ gat rɛ. Ɛn ɣöö yio̱w ni mëë pakä yio̱w. Go back ni man mëë pakä yio̱w. When they exchange the money. Go back when they exchange the money to South Sudan kɛ ŋa̱c a yio̱w naŋ kɛn naŋ kɛ kɛ thɔn rɔw na kɛn ca kui̱ŋ ni kɛn. Nɛy tëë kɔn ɛ kɔa yio̱w naŋ ba ci lap dollar. Wiaa kɛ maktab MI. Wiaa go̱r thɔn rɔw tëë kɔn la tekɛ mac puɔl. Kɛnɛ wut in cɔal i̱ Pagana Mum wiaa go̱r thɔn rɔw na kiɛn thiec ji̱ MI kɛ thɔn rɔw na tëë kɔn ɛ ca tɔw. Tëë ba kulɛ bi wi̱i̱ mɛ ci mac puɔl thɛw wä ba woc. Wiaa thiec ji̱ MI. Director bitaat, secretary bitaat mac puɔl mëë nakɛ jɛ mëë wanä kä lö kä dirɛ kä dhɔr in cɔal i̱ Terkeka ba wä yuɔr i̱ yiër yio̱w tëë ca ji̱ ciën ɛ secretary mac puɔl kɛ thɔn rɔw na ci wä nikä. Tɔɔkɛ machine ni ti kua yio̱w kua kɛ print out ti kua dollar kua jɛ print out machine tekɛ kɛ rɔɔdiɛn ɛ lar. Ɛ gat lɛr kɛ liŋ lap ɛ kɛn. Na Taban Dɛŋ ni na mac puɔl na kɛn dial ɛ gat tekɛ thi̱n. Yes, I know I will be target for you guys. Bia go̱r bia ŋä target ŋa̱c yɛ lakin ŋa̱c yɛ. I will never be a victim. Mark my word. Cieŋ bä cap ni tuɔk, I will never be a victim. Because I know who is my enemy. Yes, bia ŋä näm bia na juɔk la inɔ nan dee tɔaŋ kini de thin dee tɔaŋ lan rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Yes, dee tɔaŋ is saying something wrong. Yes, it's against who, it's against who, it's against ka yɛnɛ. I do know you, I will never back down. Ko cia nuɔrɛ cia kɛ nä. Ca bɔ kɛn jaŋ ba nuɔrɛ nä. Kä bi nɛ kɛ nä jaŋ bä bakɔ rɔ nä. Yes, ca kɔ lar bakɔ rɔ nä. Ko ca thuɔ ca yɛ go̱r. Yɛn ja̱a̱ŋ mi dan mi go̱r a thuɔ̱k mëë dan. Cia dee nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan dee rɛ jɔl go̱r a ŋum banɛ tɛɛr. Yɛn ja̱a̱ŋ mëë dan dee rɛ jɔl go̱r kä ma nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱r kä rɔ̱diɛn kä South Sudan dee rɛ jɔl go̱r a ŋum a tɛɛr kɔnɛ. Ɛ yɛn ja̱a̱ŋ ma tɛɛr kɔnɛ mɔ ŋu. Dee rɛ jɔl kɛ go̱r yɛn ja̱a̱ŋ mi dan mi lät wujun cie mi kɔn nuɔ̱ɔ̱rä go̱r a jɛ ciɛ go̱r ŋa̱c jɛ ni tɛɛr kɔnɛ luŋu. Cia dee wä tɛɛr kɔnɛ kursi. Cia dee wä tɛɛr kɔnɛ duŋ Riek Machar. Cia dee wä tɛɛr kɔnɛ duŋ Salva ka yɛn nɛ. Banɛ nyieny bi thurualä kɔn diaal a bikɛ puɔ̱t kä ŋot a kan ni nyieny yɛn ja̱a̱ŋ. Cäŋ kɛl bia kulɛ wä jiɛ yɛn ja̱a̱ŋ ɛn wä nɛnɛ mi a lar kɛ Dɛŋ Tɔaŋ. Mi a lar kɛ Dɛŋ Tɔaŋ kä cɛ la thuɔ. Banɛ nyieny yɛn ja̱a̱ŋ ba rɔ̱nɛ tamam but bia wä jiɛ nanɛ ni rɔ̱dan. Ɛmɛ dee nɛ luäŋ kɛ rial kä mi cia nyuut yɛn ja̱a̱ŋ dee pet rial kä dee pet rial kä lakin yɛn cia go̱o̱r pet a gɔaa. Pet a kakɔ dɔ̱ŋ wä jumä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ jɛ wä ji̱th ja̱a̱ŋ liɛŋɛ thum wä liɛŋɛ jɛ gɔaa jɛ wä ji̱thdun jɛ wä ŋi̱thdun. Ŋuɔnɛ. But cäŋ kɛl. Bia kulɛ bɛ wiɛ wala yɛ dan ŋäcni dee riek ku yal kɛn du ŋäcni dan kui̱ kä ŋäc yɛn. Ŋäc tha̱a̱ŋkun mɛr kɛ yɛ. Ca mɛr cia thuɔk wanɛ thi̱n. Wanɛ thi̱n. Kuɛ nuɔr mi cie jiök wanɛ thi̱n. Thilɛ ka jɔw. Yanɛ jɛ Riɛk Macar, na jɛ Riɛk Macar, na jɛ Salva, na ŋa, ŋudɛ, ŋunɛ kɛ yɛ, an thuɔk bi nɛ kam raar, kuɛ yɛn cia rɔ wä tɔw, yɛn ŋa yɛn wuni ŋar yɛn kɛ gem ŋa yɛ politic. Tub te gulu btar fi politic, ma btar politic. Lanu malumatkum kullu makshuf, awrakum kullu makshuf. Lakin ma makshuf min nas kutar, lakin makshuf ana barifum kwes. Na bitgulu atitu min Nuer awal haja, wala inda nazim White Army, White Army wala bitabku yom yam shan White Army yakun fi gaid. Yom yam bitgulu wala ya ret lo kan khalena White Army zai de kan mashi kwes, kuna irifna hagiga. Hagiga de fi. Wala White Army de ya wu terrorist, White Army ya katal nas, White Army ya amal kida, lakin an-nas al gaidin yaktulu zatu, itu ya bikalo bigulu nafsu innocent. Bikore wala inna ma amalna haja, de Salva Kiir, Salva Kiir gaid yakul barau. Ma hum zat akalu. Lakbatu Salva Kiir, lakbatu Riek Machar. Hum gaidin fi tijah ta Riek Machar, gaidin fi tijah ta Salva. Lakbatu nas. Gaidin gulu fok gal nina innocent. You not innocent, my brother. I will turn against you. And I will open your black box. I will open your black box. All of you run away from South Sudan slowly. Some of you running the country outside of the country. Some of you run Dinka outside of the country. Some of you run because of the Bor massacre. Wala binakbud Riek Machar. De kidib sakit. Fi haja wara haja de. Sijin ta Riek Machar de ma sakit. Yiëë Riek Machar cɛ luar. Go̱o̱r kɛ nɛ ji̱n Salva puɔ̱ny. Wä Salva wala ŋän gɔaa. Ci yiëë Riek Machar, Riek Machar lo̱o̱n ɛ kumɛ de. Ci yiëë Riek Machar cɛ wä nɔ yan kɛ nɛ ji̱ kɛ yan kɛ jɛ riɛk. Look for your economic. Shuf gurushek masha wen ya Salva Kiir. Shuf ita wusulta wen. Bata sajanta akuk, sajanta Riek Machar, gurushek masha wen. Bata katalta akhwanak Nuer, shuf ikan bitak masha wen. Ma kan tagod ma nafsak ya Dinka. Turu Dinka, turu nas mufakirin, agodu ma nafuskum. Le gurush bitakum ma gaid yisalla ragm intu kataltu Nuer u jibtu, amaltu, le hajatkum lisa bilakbit? Ma kan gas sajanta Riek Machar, taradtu Nuer min hukuma, itu ya bigidu bakan hukuma de bisalla lo ma fi haja warau. Lo ma fi lakbata tehet, kan haja de ma kan yisalla. Ma de shiltu mushkila barra. Shiltu mushkila barra, shiltu Riek Machar barra, shiltu White Army barra, shiltu Nuer barra. Le ma gadir yisalla? Lanu nas al amlin mushkila, lisa gaidin baktulu fikum, baktulu fi Nuer kaman. Lakin ana ma hatkalam fiu hasa, lanu intu badetu, al badi azlam. Arakun. Ana barif al hagiga, lakin arakun. Ma hamshi fogu. Lakin arakun bamshi haba haba, bafahim Nuer. Nuer ba jako bi aling wun ne duɔr cia du Riek Machar. Duɔr cia du Ayuɔ. Duɔr cia du Nuer. Nɛy di kɔ nakä Nuɛrä, kä nakä Ayuɔ ka thin. Nɛy kɔ nakä Nuɛrä ka thin. Ba mɛr tha̱a̱ŋ kiɛn ka Nuɛrä, ba mɛr walai kɔn, ɛn Salva jiäk ni jɛn, banɛ wi̱i̱ na Salva kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn mi lɛr kɛnɛ. Ca rɔ ma rɛy Ayuɔ, ca diɛl ma rɛy kumɛ, kua na la kuɔth kɛn. But bi nɛy kɛ jɛ. Kɔn ya näk kɛ Nuɔr, Nuɔr ti kɔn ti ci riɛmdiɛn wä piny, cikɛ Nuɔr lɔrɔ dɛn tɔaŋ te thin. Bä yɛ jɛ kä bä yɛ nyuɔth na kä bia jɔɔy. Kɛ ci ben gua̱a̱k kɛ wä ba yɛ nyuɔth. Ci ben gua̱a̱k kɛ wä bia jɔɔy. Salva fi ingilab fi Juba, diddak ita wa did Riek Machar. Wa assassination ma bi ji Riek Machar barau. Hata ita Salva wa nas bitak baktuluk. Hata usra bitak de baktulu. Hata yalak de baktulum. Sadikni. Yom min al ayam lo ita kan bitgum min mot, hataraf walai kalam de Deng Tong gal de kalam hagiga. Ita Salva baktuluk, baktulu yalak. Sadikni. Anas de baktuluk, baktulu yalak, ma bi khalu janak wahid yagum. Ma bi khalu janak wahid yiji Junub Sudan yagul ana jana Salva, sadikni. Wita group bita Salva baktulukum, ma bi khalu zol gaid na Turkiya wada, wala ma bi khalu fikum zol yagod fi Junub Sudan, sadikuni. Intu nas na Turkiya ma de tasmauni, tasmauni yom min ayam. Lo je yene na Turkiya wuna kɛ na wen mɔny tuila. South Sudan ci ya bi tatin wande mana gatkun. Ba yɛ na kɛn ku ca ciötkun gɔ̱a̱r piny ma gaatkun ma cieŋkun ca gɔ̱a̱r piny ma gɔ̱a̱r ya yio̱kun naŋ thi̱n a yɛ kɛ kɛn. Ko kɛn i̱ ti te yɛ kɛɛl i̱ mɛr kɛ yɛ. Ba yɛ na. Ni raan kä yɛ bɛ thik gar sadikuni. Cäŋ kɛɛl bia wä nɛnɛ duŋ mä bi raan jiɛɛn kɛ yɛ tëëk bi raan jiɛɛn kɛ kɔak kɛ yɛ. Bi raan wä la nɛ a kɔ la dɛn tɔaŋ mi dan ɛ ci nɛ bɛ na walɛ mɛ. Ca la dɛn tɔaŋ na mäth kä cunɛ gui yɛ kɛ ciɛr ruac mɔ kac lɔrä. Kä cunɛ gui yɛ dɛn tɔaŋ ruac ni jɛ lɔrä. Lakin run kɛnɛ muɔlä inɛ di kɔn kuɛlɛ bi lo̱o̱n ni Riɛk Macar kä yɛn tiakɛ ba yɛn na wala yɛ bi thaŋ ni gat ni raan bɛ thi gat. Ko ca plan kɛn. Yɛn carɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɛ kuäär Saddam mëë ca buni ba wi̱c ka päl mɛ gatdɛ. Ita Salva, khalik arif inu nama Saddam gam min al hukm, Ma kalo wala janaw. Khalik arif Gaddafi naman shala min hukum ma kalo wala janaw. Khalik arif kalam de ya Salva. Bitek ma bi khalu, janak ma bi khalu. Ma tegul inu alam de naman ya tegum min kursi gal bi khaluk. Nimeri naman amalu inqilab ma khalu wala zol shagal ma Nimeri. Ma Nimeri fat min kursi ma khalu wala zol garib ma Nimeri ma khalu. Galu del nas sawrat Mayo. Bardu Bashir naman ja shalo hassa ma khalu wala zol kan gaid ma Bashir. Ayi hukum naman yeji. Hata Idi Amin Dada. Idi Amin Dada ma khalu yedfinu fi Uganda. Ya Salva asma kalami de kwes. Liɛŋɛ jɛ ruacdä ma latdä mɛ. Idi Amin Dada ma khalu yedfinu fi Uganda naman Yoweri Museveni amalu inqilab. Amshi shuf an-nas ar-ru'asa. Al shalo ma khalu jana. Ma khalu yakhush. Jana Idi Amin Dada ma fi Uganda zatu. Ita Salva de ma haikhalu wala janak fi Junub Sudan de, saddigni. Nas al amalu plan de ma haikhalu wala janak fi Junub Sudan de. Saddigni. Yalak de haktulum. Wa yalak de ya katulum ya sharradum. Wa ma haigdar tani yitkalam fi Junub Sudan, saddigni. Ita bitgul kalami de kadib. Wa intu nas amulu Salva Kiir waye, Salva Kiir. Intu del ma hatagod wala hata nas Lugar Koth de. Lo jallu, bikunu mutsharridin. La nas al amilin inqilab ma Riek Machar. Tani lo Riek Machar bas wala ayo, Riek Machar. Ayo, lakin nas al shagalin ma bi khallu wala jidada minnakum, zai ma gal lekum ma bi khallu jidada, wala bi khallu kalib, wala bi khallu zol, wala bi khallu ganamaya. Saddiguni kalami al ana gultu lekum da. Bukra takorku, wallahi Riek Machar da, Riek Machar, Riek Machar sajanu khalas, kadabin. Salva zatu khata habil fi ragabtu. Group bita Salva khata habil fi ragabtu. Fi group tani haigum, wal group da akhtar min group bita Salva Kiir. Group kullum jero barra, bagin al kubar tam jero barra, bagin gaidin juwa wala jero. Amlin fiu naimin, kanu ma Salva Kiir waye. So, lakin la, la, ma gazin Salva Kiir waye. Wala Riek Machar biba, ma gazin Riek Machar biba. Bakulu tetet. Ashan kida lo dagatom der yasaru, bijiru le Salva. Lo dagatom der yasaru, bijiru le Salva Kiir. Lo derin yadagatu, bijiru le Riek Machar. Ashan kida gaidin fi nus. Tara kul yom bizugu. Kul yom mara bizug le Riek Machar, mara bizug le Salva. Mara bizug le Riek Machar, mara bizug le Salva. Lo derin yishkifu, bizug bigul ana zol ta IO. Lo shafu, wala ana zol ta, ana jari le hukuma. Ana bigi zol ta hukuma. SPLA waye. Lo dagatu waye, wala biba, biba waye. Ashan kida nas del gaidin fi nus ashan yilakbitu nas. And you guys need to pay attention. Those people are there to destroy you and destroy Nuer community and destroy Salva. Hayamulek destroy be yalak be usra bitak, saddigni. Hata ita group bita Kiir kan gul, "Wallahi, nina Dinka." Group bita Kiir, nina Dinka. Kullakum bamulekun destroy. Lakin you will never numb me. Ita group al kab da, ana bakun adu bitakum lahadi ma namut. Ma der minakun wazifa because I know you. Because I know I will be a victim one day. Hata lo ana gulta hasa lele bigina kwesin. Kalakum de ku jo ana kashaftakum. Bukra ana bakun. Hasa tarfuni kwes. Ana bigit target. Ana nafsi ana target binisba lekun. Ana ma target le Salva Kiir. Ana ma target le Salva Kiir. Salva Kiir ana ma target bitam. Hata lo fatani ba na Salva Kiir ya hu. Nas ba ma target ana barifum. Nas al bamulu target ma gaidin yasaru hasa wala bitkalam, bas sakitin, bas Deng da yaragibu, wallahi wala yaragibu, kan maana zaman binarif biragibu, ana barifum. Group al bikora wala Deng Tong da zol ma kwes, group da khallu ana shaifu. Lakin group al derni ana barifum. Ana barifum gaidin. Sakatu gal zol, hata lo jibna maana, zol da zol khatar. Ana barifum. Wa ana bakun khatar binisba lekum lahadi yom al qiyama. Wa ana bakshifkum, badamirkum. Saddiguni. Ana bakshifkum fi Junub Sudan da, wa lisa hakun maakum lahadi ma intu tiju fi kursi kaman, taktulu Riek Machar, taktulu Salva, lisa ana gaid warakum. Bia Riek bia na, ke bia Salva, bia Goro bia na, bata jɔwdun. Kɛ bia Riek bia yɛn bɛ te luaa, mɛn bia nyin kulat. Kɛ Riek mi cia bi guɛ yɛn Nuɔrä, wa yɛn kɛ mëë ci mal cɛ daw kä Nairobi. Kɛ kulɛ bɛ yɛn. Mɔ ci mal amɔ rɔjɔl kɛ daw 80 cɛ lo̱o̱ŋ Gat Macar cɛ 80 ca lo̱o̱ŋ ɛ Gat Macar, kɛ Gat Macar kulɛ bɛ yɛn. Ŋu cia cär thin yɛn Nuɔrä Gat Macar ca bɛ mëë ka yɛn mi wɛrɛ. Ba bɛ yɛn kɛ ci 80 cɛ daw. Wala 80. 80 mëë cɛ daw. Cuɔ Gat Macar cuɔ bɛ yɛn. Ɛŋu cia cär yɛn Nuɔr bia guic. Ɛn a dee Gat Macar bɛ yɛn ɛ. Bɛ dee Gat Macar kulɛ bɛ yɛn kɛ ɣöö ci 80 cɛ da̱k ɛŋu. Jɛn dee lar yɛn nɔ. So jɛn dee lar yɛn nɔ. So canɛ gɔw nɔ, bä la bä ruac yɛ yɔɔk a thiaŋ kɛ run.